Amagwini ndiyazicama kushela. Ndigqibele kudala ndiyazazi. Ndingumntu niyayazi nani. Andifane ndisondele xa ndingekho inspired and ke ngoku uTikTok mvanje unako ukuba toxic. Ufike kusiliwa kuya le nale. Ke mna ke I choose to, step aside xa kukho ezaa nto. Uyayiva? Khe ndithi cweshe ndiphinde ndibuye xa ndibona into yoba noko kuthe cwaka bethuna. Anyway, mandiphendule nanku umbuzo. Mama, andinalo igqirha mna, ndifuna ukwazi ngemvuma kufa. Awunalo igqirha, kodwa ufuna ukwazi ngemvuma kufa. Jonga tshomi, kushushu bethunana ndiyabila. Ezinye izinto zinzulu man, to be shared. Well, but if ungaya kwezinye ii-social media platforms zam, if you can go to YouTube, I think even Facebook, I've shared a video before ndithetha ncakasane ngemvuma kufa. You understand? Kalubanzi ngayo. But ke ngoku akululanga udwelisa yonke into, you understand, kumntu. Number one, andikwazi noba uyathwasa okanye uyazibona into yoba ungumntu ogulayo, you understand, but I'm sure inoba ikhona ingxaki bungenawuvese kube nomdla wokwazi ngemvuma kufa kungekho ngxaki. But ke makhe ndizame nje ukuhlahlela indlela, you understand, because ndifumanisa into yoba ayinguwe wedwa oba confused when it comes to imvuma kufa. This thing ikhe yandifikela izolo. I had a client izolo obefikile apha ezindabeni. Ndafumanisa into yoba le nto yale mvuma kufa nyaniso ngamanye amaxesha kudlalwa ngabantu and ke ngoku ngonxa yolwazi oluncinci, uyeva. Uthi lo sisi xa endibalisela izolo wayenzelwa imvuma kufa. Le mvuma kufa uyenzelwa, uthi umntu owamenzelayo wathi akho need yoba abe nesiyaca sakokwabo. Isiyaca sizawuphuma kulaa mvuma kufa, yeva. Phofu laa mvuma kufa kuthiwa yenza into ezimbini. Enye, sowugqibile? Abeva, kunini bephosa ndiva kuphoswa nje? Mandigqibe apha msinyane. Undilinde. Uxolweni bethunana. Ndithi fumaniseke into yoba kuthiwe hayi xa wenze imvuma kufa akusekho need yentambo enkulu, imvuma kufa iphuma nesiyaca nayo. Misinformation. Isiyaca sekhaya, intambo enkulu, inesiyaca, and ke ngoku intambo enkulu yeyekhaya ayenziwa naligqirha. Iba yibhokhwe ezimeleyo, ayinanto kwenza namvuma kufa. Imvuma kufa kukuvuma ukufa, letting go of your ego, being born again, only not in Christ, you understand, in spirit. Uthatha ingulo yakokwenu uyayivuma, uthi ndixolela ukufa, makafe ukhanya kuvuke uNonkwenkwezi. uNonkwenkwezi ozawuthatha umsebenzi walo mntu umnika umsebenzi. Ndivuma ukufa, makufe mna, kwenzela into yoba kuphile umoya walo mntu ndinika lo msebenzi. Uyayiva ke ngoku? Ukuvuma ukufa is letting go of your ego, because awusengokhanya kuphela ngoku in your body. You embody other spirits eziza kukhokela apha ekunyangeni kwakho, kwesi siphiwo unaso. Uvumela bona into yoba bakukhokele, uyavuma ukhokelwa yimimoya ngemimoya ongayaziyo.
in faith okanye with faith, andisasazi isiNgesi nam, gqibela kudala ukhumsha. Ngokholo uvuma abantu bakokwenu into yoba bakukhokele kwesi siphiwo nawe ungayaziyo into yoba ithini into yaso, uze ukhokelwe ke. So it has nothing to do with intambo enkulu okanye isiyaca sekhaya. Intambo enkulu ndingathi mna yimbeleko enkulu. You understand? I-super mbeleko, i-secondary mbeleko. Fumanisa uba ngelinye ixesha omnye umntu igazi lakhe liyayeya imbeleko, you understand, le either yoqaba okanye nithi kukhutshwa endlini, loo nto niyibiza yona. Igazi lakhe lifuna ngaphezulu, lifuna kuthiweni kunyukelwe ngentla enzelwe intambo enkulu. Omnye akathwasi. Intambo enkulu ayenzelwa abantu abathwasayo kuphela. Intambo enkulu yenzelwa mhlawumbi omnye wendile akafumani bantwana emzini. Omnye uyasokola mani, you understand, ubumama bakhe, you understand, xa kufuneka exesheni zonke ezaa nto bakhona nje ubunzima, uyayiva. Kuthiwe makhe sijonge imvuma kufa, intambo enkulu into yoba ingamphatha kanjani. Omnye impilo yakhe icekeceke, you understand, kuthiwe makhe sijonge intambo enkulu uba ingamphatha kanjani. Omnye uyachama ngoku sele nembeleko, kuthiwe makhe sijonge intambo enkulu into yoba ingamphatha kanjani. Uyayiva, yenziwa likhaya, akukho gqirha. Wenzelwe uselwa ibhokhwe ozawufumana isiyaca kuso. Kuzawuthathwa usinga apha kule bhokhwe ludityaniswe itsho noboya bulunga kwinkomo yoxhwitha yeso siduko, ufumane ke eso siyaca ngethemba ke loba iza kuphilisa. Ze kuthi imvuma kufa, nayo imvuma kufa phofu awukwazi uyenzelwa ungenayo intambo enkulu. Intambo enkulu iyi-foundation yemvuma kufa. I don't care noba ungayaphi, andiqondi uba ukhona ungandiphikisa kule ndiyithethayo. You understand? Andikalidibani nalo igqirha apha esiXhoseni elithi ungayenza imvuma kufa ungenayo intambo enkulu. Imvuma kufa yondlalelwa yintambo enkulu yakokwenu. Meaning uzawuba nesiyaca sentambo enkulu yakokwenu. Ze kuthi wawukwenzelwa imvuma kufa, kulaa bhokhwe kuphinde kukhutshwe isiyaca semvuma kufa ke ngoku. Utsho ube neziyaca ezingaphi? Ezimbini. Umahluko yinto yoba imvuma kufa yeyomntu oligqirha ovuma ukufa kwabo, you understand? Intambo enkulu ayoyamagqirha odwa. Unganayo intambo enkulu ungathwasi qha uyigulele. Imvuma kufa ke yona ke uyayigulela, awuvesi kuvuma ukufa ungenako. But iyazimela ibhokhwe yemvuma kufa, zange yadityaniswa nebhokhwe yentambo enkulu. That's a fallacy. Ukukhohliswa oko. Andazi noba ndivakele nama ndingayenzi into ebende mani. Senivile noba ndineendwendwe, makhe ndiyohoya phaa. Ndizawubuya uba kho into camagwini xa bendipowusta.